El barniz de flúor es una película que le aplicamos sobre, es un barniz, como su nombre lo indica, es un barniz, una película que se le aplica sobre el esmalte dentario. La importancia de la salud bucal, la aplicación de barniz de flúor en niños de 1 a 17 años con intervalos de cada 6 meses, o sea, 2 veces en el año. Se debe aplicar el barniz de flúor para endurecer y fortalecer los dientes, para que no se nos entre caries, para que no se nos dañen. Se debe hacer su higiene bucal después de cada comida, en la noche. El uso de la cera dental, el enjuague bucal. La aplicación del barniz va por intervalos de 6 meses, como ya había dicho, y 2 veces en el año. No deben comer los niños después antes de 2 horas y hasta el siguiente día el cepillado, la higiene bucal. Debemos complementarlo también con el control de placa, que es la aplicación y remoción de la placa bacteriana y de tartraje, y la aplicación de sellantes en puertas y fisuras.